Non laso video along abang hedi, apachu neli upload mati, Assam Boy aphan kachetong dampo, halaso a-comments along, an kedo-an apot ke nang reply la. Oh, kachelon he saidu atum he. Hi, couples pulote lason jo. So, hello family. Angton aphanta adap keme kardom de ho. Lapen non abang ke kopi pusi ining karong lo ma pulo tangte hedi. Ke special day. Laso vlogs along abang hedi. Ining arongpik anji. Don atum lalo. Pini abang lo pulo tangte saidu atum vang lapen non ne hedi kangthum dampo pulo. Lapen jo lapu hem asor abang e. Ani tunji. Ani tun dampo pulo. Non abang ke ning thum dampo yat po lapen apar nisi malom, atum ason li de, netum abang e mane ehem aluhi abang vek ta an ok pachodunde pu ali ho. Besor, ani chukang ante bam li ho. Netum e khangdunde, bang anut kaprek atum ason li don atum. Ini bang anut kaprek e. To. Besor pu kali le de. West pupe, East pupe lo, ani chokhang nung ke, majok ta khang nung pu aluhi abang pulote. Ni. Lahelo kachinghon angthek lo. Lalo don atum lapen non laso video along abang hedi, apachu neli upload mati, Assam Boy aphan kachetong dampo, halaso a-comments along, an kedo-an apot ke nang reply lapo de ho, lasi kecheng pen kejut langthor lote nang chinidunpo. Langthorthe pulo tangte, skip jaijai pulo tangte, dak pen masi damjui ta melo de, langledet ta melo. Komat masi kachini kangtung ma hedi, saidu apok lo ma jo lason he a-comments dopik an. Lasi laso a-video along abang ke reply lapo angton aphanta de ho, lapen hala saidu atum hedi, a-salary ko-an an lo ma pulo tangte lahai angton a-question pon nang reply lapo. Don atum lasi non abang ke jo lapu abang super bike ekdom ready lo lahanta lapen helmet abang e jaruri hai bhai, la abang e cheponvek nangpo. Lalo don atum te non abang ke dam kedam ikpo pulo lapu hem asor abang hedi an aphan kapatun pipo. Ne bang Assam Boy atum aphan ma saidu atum aphan hedi ingthum dampo de ho. Lasi langthor o. Bye bye. A few moments later. Guys, non abang hedi, saidu atum hem nangleng lo jo lapen ang-om langtha, avelo kangbop po bhai. Kokrajhar to damver mai. Abang areng thulok to ke hedi, avelo kechonpo, mane kangboppo lahai he. Kechok aram ong lo la non ne. Aram kali lo to. The tano jo ne an pen te hedi lasi nang the tana lo non ne. Ekdom abang anta chon dop dop lo jo labang ke. Hello. Mesen lang bo, sop ta. Mesen san lang bo di. Netum family do-an ta hedi. Lapen mesen lang bo si ining chethelo. Lapen non abang ke saidu atum aphan nangkangthum. Ha, netum hem he. Netum hem an nai pali dunji pu ya lo. Mo penap abang he, hapu, ha Kokrajhar dampo pu ya lo di. Oh, penap Kokrajhar dampo. Mo penap dampo masi non abang si enjoy de kang lang pu ya lo he lasi mat. Hangdet netum aphanta. Tomon kethe lapu hedi, current ari e chet ta ave, e chet beng ta ave, heno lap ya he, mane lasi latum kevang pen lo, latum kevang pen, mane ekdom. Ekdom. Unlucky, ekdom. Unlucky lo. Lasi ne pulo, la saidu aphan he, nang hem vang pulo ko, lasi current an ta heno lap lo pulo. Lasi dampo pulo penap. Netum damlo te current lagi vang. Oh, current ta vangpo ne ta, don atum. Lalo, netum ta, laso chiklo hedi, damji latum along ha Kokrajhar an he, lasi. Kokrajhar theklongpo nanglitum he. Stay connect dei, angton ta. Lapen laso video along abang ke, kopipi ma nanglitum, question, answer abang long-etpo de ho. Lasi, stay connect. Question do ma. Ave. Mo. Ada sitame mo latum non hedi, dolo ni latum hem damji po saidu hem he. Tare hadak damdet pen video selam pamepo pulo. Latum ta suji mo langdam vek tha de don atum. Bang non le la ane. Tapi langdetpo he. Oh no, latum ke video shoot selo bon athe mane phone battery kave. Oh, phone shoot. Switch off. Shoot longlelo bon latum. Aja seta mo ladak hem pen dam a video abang hedi thek-un longpo. Son lo, suji ma. So selo bon, hadak ekdom kali det aphi si, mo jongsi garden, charge det pen. Apor long pulote shoot po. Mo apor longle pulote, mo lo. Ekdom mo video call pen. Non abang ke arvi ta janglok amat hedi current avedet siksak lo. Siksak piklo lapu ho, 4 days, 5 days lo, ni pho ni throk lo lapu current ave. Non ta nanglo lelang, arvi ta thangta ni lang, marthon thek pin lang. Upai ave lang non pe. Non itum hala Kokrajhar pen hivang ahut pen lo, la netum ta phone charge det ko. Ajo he, phone lang o aman, adap rang 3 baji pen kethur. Anpar 3 baji pen thurlo, 4 baji ke vanglo mati. Phone si charge det lo. Phone charge ave amat hem, lason e chinine khobor ta en e current do ma ave. Kaita dover mati. Current. Senon. Amat thang thebon pu ya le he. Avi pilo non ne. Non ne. Jo, bye bye, tata, gaya. To. Hi puno. Hi puno, guys. Vaisong. Hi guys puno he. La sai dio sopo lo de la, jo. Vaisong po. Oi, puno. Vaisong. Lapu ho. Hi pudun thaba. Hi. Hi pudun thaba. Hi puno. Hi puno, laso adi pen hi puno. Alam ave lagi. Hi pu thai. Oh, kachelon he, sai dio atum he. Hi, hi pudun tha tepi. Hi. Yo, de. Couples pulote lason jo. Guys, non abang ke ha hem an varpo pulo de. Lapen jo, tipi, lapen jo, sai dio. Ako inut dolang, mo ha hem leng-et nangpaklangpo guys. De. Ekdom. Pura. Guys, non abang hedi, sa pajunpo pulo jo, pu sai dio atum aphan lapen jo. Tipi abang sa junje tho de, non ne lake. Chotap de. On. Lapen jo. Pu. Ne chinghon nai ba. Kanghon ta sa junloklo. Sai dio atum si vanpo. Oh, chomepikpo pete. Lamso sa jun nang de ho, sa jun tang-et, jat tang-et lote kopi tong eklem ine, pini arni abang he di, chichinine penai mena mata lasi klangponpo jat le klem isi ta. Non amat ke arve ta jangdut jo, amo pen adap pen ning matha abang hedi, along along explore damji pu sai dio atum pen athe mane mo penap lote latum hem dampo mati. Lasi along along jui dam pu non ke arve ta thepik jo non ham ham elo he amo si kejang lasi chinedetlo, vlogs along nangpaklangponbompo nanglitum aphan ta jat seta ta. Sa ke jo, sa kali de lake. KR. KR. Kohor pin kok lo. Itum si gimana ta Kokrajhar pen. Guys, non abang hedi, itum ha Satgang an pini ne hormu namdam pu. Kecho hormu ja seta. Mo theklong pame pu. Mo theklong po de ho. Unboxing det po hadak. Hem asor atum aphan abang ponpedetlo. Pupe de hedi chepang-o o mati latum e. Lapu sai dio hem ati pita lo ne hem. Punai lo de, non abang e damlo ne. Mukbang. Mukbang po ne ke. Guys, non abang ke hem nangle-et jat elo jo lapen hedi. Amo kopi pusi nangpaklangkledetlo ma pulo tangte ne phone a-camera he. Heno dak laso pusi nangpaklang thekthedetlo. Non abang ke han le abang jo lapu ne bok. Guys, ne han lang thai, ne han iduk nangkanghoi jo, alu si nangpalep jo guys jo. Ok chodolongle ne pini ke. Kopi apotlo? Kopi apotlo? Mane netum hedi pu mondir pen ason cholongle ta. Laso apotlo he. Guys, amo Satgang adam pen pulo tangte jo. Pini ke sai dio atum pen ok chosoppo guys. Ong ong la, ilin bak ta ave buko lake. Suse ga lin thom le. Lin thom. Oh. Bako ejon bak si thak, ejon bak si nang taning te. Lapen jo lapu hem asor abang lo pulo tangte me pakarloklo. Alu pen la jo. Hala he, sai dio atum aphan hang ba mukbang chui pu. Mane kechui pu jat he. Ok kechui lasi kehang de guys. Lasi nanglang bom. Lapu Ingti Vaiti atum ta nangchetongdun. Hai. Sota Bongo Sena. Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena. Komarli so Bongo Sena ta di, latest tan ko. Guys, laso dialogue adi ekdom pure the thak Karbi Anglong East West adi chethang phlup lo de. Koson ha, pukul tha, koson ha. Bongo Sena. Jo, pu sai dio atum ta. Non han itun lok lang mati ma dak hem thengsong alongsi padolo. Ode pi nangning oi ma nang eh? Nangning oi ma? Kali hapu si ekdom si lang arasi. Kalang ma. Guys, pini ke di mukbang achui pu dei. Guys, non abang eh mukbang lo jo dei. Jo, jo. Bang chet thip. Ya, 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 okay. Jo pamelo de, don marli atum ta. Jo, lapu ta ekdom pura jo pame. Jo pamelo. Ta orang su he je chok. Guys, non abang ke chopo pulo, mukbang he. Amo pen nangthan mati nangtum aphan ta. Masi jo arleng dopik pini abang hedi. YouTuber meet pu system lo, athe mane anuttin ta YouTuber angse hoilo mati. Angse kali. Angse kali de. Angse pu ke ave thudet po, mane. Lasi amo lapu art, Ingti YT si hedi, si karkli ok nai vanpi. Lasi. Oh, thank you, thank you. Thank you. Alangliphan choro parpik an lo. Nangkethon kali guys. Itum ta chodun nangkok lo jo. Hey. Amatsi pu hala Saidu aphan ta hedi. Ka-meet up ji pu arni ding olo latum ta. Lasi non abang e meet up along pen hedi aning chokorong pik an lo alanglitum ta. Lasi ani san chorap thru jo. Non abang ke.